Уӕ изӕр хорз, наргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Украинаг неофашистты фыдракӕндтӕ паддзахадон университеты байгом фоторавдыст. Хорз лӕвар аивадуарзджытӕн паддзахадон драмон театры сценӕйыл сӕвӕрдтой спектакль «Файнустытӕ». Фидӕны цӕттӕ специалисттӕ, бирӕпрофилон колледжы студенттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фидар кӕнынц практикон ӕгъдауӕй. Радон ӕнтыст курдиатджын дизайнер Бекъойты Хохы коллекцийӕн Налцыччы ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Донбассы цӕрджыты уавӕр ууыл дзурӕг у паддзахадон университеты цы фоторавдыст бацӕттӕгонд ӕрцыд, уый. Раныхасгӕнджыты ӕрдыгӕй банысан ӕрцыд Киевы режимы ӕппӕрццаг архайд йӕ адӕмы ныхмӕ. Иннӕ уазджытимӕ равдысты уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Украинаг неонацистты ӕмӕ сӕ фарсхӕцджыты фыдракӕндтӕ Паддзахадон университеты арӕзт ӕрцыд фоторавдыст. Ректор Тедеты Вадим банысан кодта, уый ирдӕй кӕй ӕвдисы Донбассы республикӕты цӕрджытӕ цы уавӕры сты, уый. Чтобы мы все еще раз почувствовали, пропустили через себя вот те страшные события, которые сегодня происходят на территории Российской Федерации, которые сегодня находятся в зоне специальной военной операции, но и на территории самой Украины. Мы должны сделать все возможное, чтобы сплотиться и быть вместе с Российской Федерацией в это непростое время. Я думаю, что именно наша сплоченность приведет к скорейшему окончанию специальной военной операции. Тедеты Вадим банысан кодта спецоперацийы хайад кӕй исынц хуссарирыстойнаг ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ бархионтӕ. Уыдон нымӕцы сты университеты кусджыты кӕстӕртӕ дӕр, кӕцытӕн цӕуы алыварсон ӕххуыс. Марат Кулахметов йӕ раныхасы Киевы режимы архайд рахуыдта адӕмы ныхмӕ геноцид. Киевский режим при финансовой поддержке Запада, в первую очередь Соединенных Штатов Америки, проводит серьезную операцию, операцию по уничтожению, как он называет, своего народа. Если вы помните, Саакашвили тоже в свое время говорил, что в Южной Осетии его народ живет, а на самом деле проводил жесточайшие репрессии и уголовные, уголовные преступления, которые попадают в категорию международного права. Тоже сейчас проводит киевский режим. Абоны экспозици у адӕмы хъӕлӕс кӕстӕ ӕфхӕрд баййӕфтой Киевы режимӕй, ӕмӕ уый тыххӕй мах хъуамӕ дзурӕм ӕппӕт дунеон ӕхсӕнадӕн. Это и злодеяния СБУ Украины, похищение, диверсия, это применение запрещенных средств вооруженной борьбы, те же участковые меры. И все это проводится в отношении местного населения. Мы не должны забывать, мы постоянно должны международному сообществу говорить, что это злодеяние. Так как и злодейство Саакашвили в свое время здесь, на территории Южной это тоже должно понятно. То, что происходит на территории Украины, тоже не должно пройти мимо нас, мимо международного сообщества. Ацы равдыст хаст ӕрцӕудзӕн горӕты скъолатӕм ӕмӕ ӕндӕр уагдӕттӕм дӕр. Коцты Зӕринӕ, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ивгъуыд аз дын цыппӕрӕм февралы Украинӕйы райдыдта Уӕрӕсейы гарзджын тыхты сӕрмагонд хӕстон операци. Уӕд нӕ лӕппутӕ дӕр балӕудысты Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмы фарс. Нӕ фӕсивӕдӕй бирӕтӕ сӕ цард нывондӕн ӕрхастой сабырады тыххӕй. Ирыстоны адӕм дӕр фадатмӕ гӕсгӕ ӕххуыс кӕнынц нӕ хӕстонтӕн. Адӕм скъолатӕ Ленингоры районӕй батыхстысты, мӕ цавддӕр фӕндыдис, ӕмӕ мӕнӕ ирон лӕппутӕ абон фронты сты, алкӕй зӕрдӕ дӕр сӕм ӕхсайы, алчидӕр сӕ уарзы. Мӕ сын мӕнӕ уӕздандзинад ӕртымбыл кодтой ӕмӕ загътой афтӕ, Ленингоры номӕй, дам, Ленингоры сывӕллӕтты номӕй, дам, ахуыргӕнджыты номӕй, дам, ацы уӕздандзинад фӕхӕццӕ кӕнут. Нӕ абоны эфиры кӕсут Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн нӕ республикӕйы цӕрджытӕ цы хӕрзаудӕн ӕххуыс кӕнынц, уый фӕдыл Оттаты Аленӕйы сӕрмагонд ӕрмӕгмӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Теоретикон зонындзинӕдтӕ бафидар кӕндзысты практикон ӕгъдауӕй. Нӕ горӕты бирӕпрофилон колледж цӕттӕ кӕны фидӕны профессионалон кадртӕ. Студентты ныридӕгӕн хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ кӕй ӕвдисынц, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ахуырадон практикӕ. Студентты иу хай практикӕйы руаджы ӕвдисынц сӕ зонындзинӕдтӕ, иннӕтӕ та сӕхи цӕттӕ кӕнынц дипломон проекттӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ. Ахуырадон практикӕ райдыдта марты мӕйы райдианы ӕмӕ фӕуыдзӕн апрелы. Все, чему их учили педагоги, они сейчас должны это продемонстрировать. Пройдя вот эту учебную практику, мы их будем направлять на производственную практику. То есть здесь, научившись азам своей профессии, они должны себя проявить уже на государственных предприятиях. Цӕмӕй автомеханикты хайады студенттӕ кондадон практикӕ ма иппӕрд кӕной, уый тыххӕй колледжы разамынад рахаста ног уынаффӕ. С автомобилистами у нас проблема, потому что у нас нету вот таких центров, где бы, куда бы мы их направили, и там бы был большой фронт работы, и они бы там работали. Поэтому мы вот приняли решение, что наши преподаватели покупают запчасти, пригоняют свои машины, и наши студенты с мастерами работают вместе с ними, работают, приводят эту машину в порядок, и таким образом они приобретают определенные навыки. Ныридӕгӕн колледжы практикон ахуыртӕ цӕуынц дыккаг, ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм курсы студенттӕн ӕмӕ сӕ уадзынц колледжы ӕрмадзты. Особую радость мне доставляет отделение сварщиков, потому что из-за вот того, что их мастерская занята тренажерным залом наших уважаемых шанхайских ребят, мы 2 года не набирали их. В этом году мы все-таки их наняли, потому что ребята хотели прийти. Сейчас хотя бы тепло, но зимой они и зимой, и летом они на улице проходят эту практику. Для более полного, масштабного изучения сварки нам нужно свое помещение, но, к сожалению, этого у нас нет. Ахуырадон практикӕмӕ уагъд цӕуы ахӕм хайӕдты, куыд автомеханик, хӕринаггӕнӕг, кондитер, хуыйӕг, арӕзтадон ӕмӕ фӕлындзӕн куыстыты дӕсны ӕмӕ ӕндӕрты. Ахуыргӕнджытӕ куыд нысан кӕнынц, афтӕмӕй студенттӕ ӕвдисынц хорз зонындзинӕдтӕ ӕмӕ ӕмбӕлон цӕттӕдзинад. Ӕппӕт ахсджиагдӕр нӕм си фӕнды цӕ. Лӕппуты фӕнды кусын, иу салдат чызгӕн дӕр ис желание, гыццыл сывӕллӕттӕ снӕмӕ ӕвӕццӕгӕн инназар басӕвджыстуды. Студенты очень добросовестно относятся к практике, готовят хинкали, вареники с творогом и с картофельной начинкой, также готовят кулебяку, русское национальное блюдо с мясом, и штрудель с яблоками. Колледжы студентты хсӕн ис ахӕмтӕ, кӕцытӕм ис уӕлдӕр ахуырад ӕмӕ сӕ фӕнды райсын астӕуккаг профессионалон ахуырад дӕр. Зӕгъӕм, арӕзтадон ӕмӕ фӕлындзӕн куыстыты дӕсныйы хайады студент София Исакян дӕр уӕлдӕр ахуырад райсыны фӕстӕ ӕнтысынӕй каст фӕци колледжы дӕсныйад хӕринаггӕнӕг-кондитер. Ныр та сфӕнд кодта ӕндӕр дӕсныйад сахуыр кӕнын. Ну, мне это нравится. Повар-кондитер очень мне нравится. Я мечтаю о своей кондитерской, в которой я сама сделаю рифму. Кусынц тынг дзӕбӕх. Мӕнӕ ма ноджы производственный практикӕмӕ кусӕм. Уӕд ноджы сӕ куыст ноджы фӕхуыздӕр уыдзӕнис. Практикӕ дӕр сӕвч, ма практикӕ росдысты мӕнӕ в течение иу дыууӕ къуыри сӕвч практикон дӕр ма нӕ сӕвч. Кондадон ахуыры фӕдыл Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы директоры хӕдивӕг Хъуылымбегты Лонта куыд банысан кодта, афтӕмӕй практикон куысты рӕстӕджы студенттӕ фӕкӕнынц уӕлдай активон ӕмӕ фӕстиуӕгджындӕр куыст. После завершения теоретического курса наши студенты проходят практику. Учебная практика проходит обычно в учебных мастерских, а производственная на объектах города. Практика на всех отделениях начинается по-разному. У кого-то раньше, у кого-то позже. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы куыд банысан кодтой, афтӕмӕй майӕ студенттӕн райдайдзӕн кондадон практикӕ. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Хорз лӕвар театруарзджытӕн. Ӕввахс рӕстӕджы паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцӕудзӕн спектакль «Файнустытӕ», цыран ирдӕй ӕвдыст цӕуы дыууӕ сылгоймаджы ӕппӕрццаг ӕмахастыты фӕстиуджытӕ. Развӕлгъау равдысты абон уыд нӕ исӕн къорд ӕмӕ аргъгӕнӕг уыд актерты курдиатӕн. Паддзахадон драмон театры артисттӕ сывӕрдтой ӕмӕ рӕхджы театрдзаутӕн равдисдзысты спектакль «Файнустытӕ». Пьесӕ ӕвӕрд у зынгӕ ирон театралон режиссер ӕмӕ драматург Хуыгаты Георы уацмысмӕ гӕсгӕ. Ацы спектакль нӕ театры сценӕйыл фыццаг хатт нӕ цӕуы ӕвӕрд ӕмӕ йын алы хатт дӕр вӕййы стыр ӕнтыст. Ацы хатт та спектакль сывӕрыныл бакуыста ӕвзонг режиссер Хъотайты Сӕрмӕт. Нӕ сценӕмӕкӕсджытӕ уарзынц фылдӕр комедитӕ. Ныфс мӕ ис ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕтӕ балхӕнджыстӕм, сӕ зӕрдӕмӕ фӕсауджын ис. Мӕныл стыр хӕс и, мортистыл стыр хӕс и, уый тыххӕй мӕ ацы пьесӕ махмӕ театры вӕрд уыди цалдӕр хатты, бирӕ хатты. Ӕмӕ ӕджы хъазыдысты стыр мастертӕ, стыр корифейтӕ. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махыл тынг стыр уӕз ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Байдалы режиссерӕн дӕр вӕййы йӕхи хъуыды йӕхи сӕстӕнгас. Кӕд ӕмӕ раздӕр колхозтыл мӕ совхозтыл уыди, махӕй фӕивтам ӕмӕ йӕ сарӕзтам. Мӕнӕ ныры дугмӕ гӕсгӕ. Комеди файнустытӕ цӕуы дыууӕ архайдӕй ӕмӕ дзы ирдӕй ӕвдыст цӕуынц дыууӕ файнусты ахастытӕ, кӕцытӕ цӕрынц иу агъуысты бын ӕмӕ ӕппынӕдзух кӕнынц хыл. Бонӕй-бонмӕ уыдон агурынц алы мадзӕлттӕ, цӕмӕй кӕрӕдзийӕн исты фыдми бакӕной. Хъуыддаг бацӕуы къухистонг дӕр. Ӕмӕ хатдзӕг у иу: ацы сылгоймӕгты ныхмӕлӕудӕй тыхсынц, цы алыварс цы адӕм ис, уыдон. Тынг ӕхсызгон мын у, ӕз спектаклы кӕй кусын, уый. Куы мын ӕй загътой фыццаг, Исмынджы роль уӕд тынг бацин кодтон. Бузныг Хъотайты Сӕрмӕтӕн, кӕсы мын нӕ режиссерӕн, кӕсы мын ӕй спредлагать кодта, афтӕ зӕгъӕм. Физически мӕ морально дӕр тынг зын у, бирӕ куыст чи ис. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, уӕддӕр архайӕм, ӕхсызгонӕй архайӕм. Чидӕриддӕр джи ис тӕккӕ спектаклы архайджытӕ, уыдон кӕрӕдзийӕн, кӕрӕдзи форсмӕ ӕрбалӕууыдыстӕм, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнӕм, куыд нӕ бон у, афтӕ. Дыууӕ файнустролтӕ ӕххӕст кӕнынц Хуыгаты Альбинӕ ӕмӕ Хаситы Эммӕ. Афтӕ ма спектаклы хайад исынц Паддзахадон университеты театралон факультеты студенттӕ дӕр. Спектакль тагъд рӕстӕджы ӕвдыст цӕудзӕн Паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Черкъуты Регинӕ, Гӕззаты Еленӕ, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд. Абон. Йӕ къухты бафтыд радон ӕнтыст. Не мбӕстаг курдиатджын дизайнер Бекъойты Хохат райста Налцыччы уагъдцӕуӕг модӕты равдысты ӕмӕ та жюрийы уӕнгты ӕрдыгӕй йӕ коллекцийӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Хохӕн мах дӕр зӕгъӕм дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Гость из Цхинвала Республика Южная Осетия. Бренд Бекоев Collection. Встречаем! Не мзӕххон дизайнер-модельер Бекъойты Хох хайад райста модӕты равдысты, кӕцы уагъд ӕрцыд горӕт Налцыччы. Ацы мадзал Цӕгат Кавказы нымад цӕуы иууыл кадджындӕрыл ӕмӕ дзы кӕддӕриддӕр хайад райсынц иууыл перспективондӕр ӕмӕ номдзыддӕр дизайнертӕ. Уыдонимӕ иумӕ йӕ дзаумӕтты коллекци равдыста Бекъойты Хох дӕр. РТ Fashion Day – это фестиваль кавказской моды, который проводится в городе Нальчик. Его организатор Розана Тличежева, которая меня пригласила. В конкурс проводится при поддержке администрации города Нальчик и управлении культуры местной администрации города Нальчик. Фестиваль проводился уже не раз, но из-за пандемии он был немножко перенесен. И вот в этом году снова мы, кавказские дизайнеры, встретились на площадке RT Fashion Day. Дизайнерты коллекци равдыста уый арӕзт ӕрцыд Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Козаты Ушангы аивады номӕн. Хохы ныхӕстӕм гӕсгӕ уымӕ ацы хъуыды раджы фӕзынд. Зындгонд нывгӕнӕг цалынмӕ царды гас уыд, уӕдмӕ дӕр ыл хъуыды кодтой иумӕ. Нывгӕнӕг йӕхӕдӕг хъуамӕ хъуымацыл сныв кодтаид принт. Я долго думал, как бы без него сделать. Как бы изначально было планировалось, чтобы я отшил коллекцию, он ее, он сделал принты уже сам своими руками, но как бы возможности уже такой нет. И поэтому мне пришлось взять его безымянные картины и напечатать их на ткани. Ткань выбиралась специально очень легкая, чтобы при движении создавался эффект струящейся и разливающейся краски. Коллекцийы ис дыууын фӕлгонцы, уыдоныл дизайнер куыста лӕмбынӕгӕй, цӕмӕй алкӕцы дзаума дӕр уа бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ сын жюри дӕр скодта ӕмбӕлон аргъ. Площадка РТ Fashion Day – это как бы место, где дизайнеры могут показать свои коллекции на профессиональном подиуме с профессиональными моделями. И это больше делается для того, чтобы как бы посмотреть, какие дизайнеры есть на Кавказе. И это как бы большая рекламная площадка для того, чтобы тебя увидели еще и в других городах. То есть фестиваль, он проводится как в поддержку дизайнеров, чтобы их знали и как бы они с друг другом знакомились. Модӕты равдыст ӕвдисдзысты Спутникон телеканал Лакшери ӕмӕ алкӕцы модельеры коллекци дӕр ӕвдыст цӕудзӕн хицӕнӕй. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Уӕлахизы стыр боныл 68 азы сыххӕсты цытӕн уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ спорты хицӕн тыхон хуызтӕй. Министрады дӕлхӕйтты кусджытӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Уӕлахиздзаутӕ бӕрӕг цыдысты куыд командон хыгъдмӕ гӕсгӕ, афтӕ сӕрмагонд бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дӕр. Первое место у нас заняло управление, второе – пожарно-спасательная часть номер 1 по защите города Цхинвал и третье место – пожарно-спасательная часть номер 6 по защите поселка Ленингор. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм, доныстӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 1 градус. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 3 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.